Улуу Кыайыы күнэ, өйдөбүнньүк сүрэх күнэ. Улуу Кыайыы 75 сылыгар ыам ыйын тохсус күнүгэр улууспут хорсун саллааттарыгар сэрии, тыл ветераннарыгар сүгүрүйэ, аҕа көлүөнэҕэ ытык махталбытын тиэрдэ Албан аат болуоссатыгар тыыннаах сибэкки дьөрбүтүн уурабыт. Улуу Кыайыы 75 үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлиир Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Убаастабыллаах ветераннар, убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бүгүн биһиги Ийэ дойдубут киэҥ Россия Советскай норуот немецкай фашистскай халабырдьыттары хампы анньыбыта 75 сыллаах үөрүүлээх, өрөгөйдөөх күнүн бэлиэтиир. 1941 сыл бэсин сүүрбэкки күнүгэр аан дойдуну барытын колония оҥостуом диэн Европа дойдуларын сэриилээн ылбыт нацистскай Германия эйэлээхтик утуйаатар советскай норуокка уоран сэриинэн саба түспүтэ. Сэриинэн саба түспүт өстөөх күүһэ-уоҕа сүрүттэн, уоран саба түһүү соһуччута бэрдиттэн Кыһыл Армия чугуйарга күһэллибитэ. Үгүс чаастар, полкалар, дивизиялар, сыалай армиялар төгүрүтүллүүгэ түбэспиттэрэ. Өстөөх аҕыйах кэм иһигэр биһиги дойдубутугар сүүһүнэн километр өтөн киирбитэ. Өстөөх сэриилээн ылбыт сирдэригэр оҕону-оҕо, дьахтары-дьахтар, кырдьаҕаһы-кырдьаҕас диэбэккэ өлөрөн-өһөрөн барбыта. Тыһыынчанан сэлиэнньэлэр, куораттар, бөһүөлэктэр күл-көмөр буолбуттара. Советскай норуот бары фроҥҥа барыта кыайыы туһугар диэн саа-саадах тутан тэҥэ суох уоттаах сэриигэ туруммута. Бу уоттаах сэриигэ Саха сириттэн 62 509 киһи кыттыбыта. Кинилэртэн 37 тыһыынча 965-тэрэ кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубуттара. Сэрии кэмигэр хамандыырдар, Кыһыл Армия командованиета бэлиити көрбүтэ, саха буойуттара хорсуннарын, саха буойуттара мындырдарын, саха буойуттара бэргэннэрин. Инньэ гынан сахалары разведкаҕа туһанын, сахалары бүлүмүөччүктэринэн, снайпердарынан туһанын диэн чаастарга кистэлэҥ декрет, декретнэй сурук ыыппыттара. Сахалар кыттыбыт сахалартан 24 Советский Союз геройа, 5 Саха сириттэн барбыт 5 буойун Албан аат орден толору кавалердара буолбуттара. Тыһыынчанан киһи Союз орденнарынан, медалларынан наҕараадаламмыттара. Бу уоттаах сэриигэ Таатта улууһуттан 1158 киһи кыттыыны ылбыта. Кинилэртэн 827-лэрэ кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубуттара. Биһиги киэҥ тутта ааттыыбыт биир дойдулаахтарбытынан Таатта эһэриттэн фроҥҥа ыҥырыллыбыт Федор Матвеевич Охлопковынан Федор Матвеевич герой аатын билигин биһиги Ытык Күөлгэ киин культура сынньалаҥ паарката кини аатын сүгэр. Биһиги киэҥ тутта ааттыыбыт урааҥхай сахалартан соҕотох Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров. Дмитрий Ананьевич Петров көмүс уҥуоҕа бу Албан аат болуоссатыгар көмүллэн сытар. Биһиги киэҥ тутта ааттыыбыт элбэх орденнар, медаллар кавалердара Кузьмин Иннокентий Васильевыһынан киэҥ тутта ааттыыбыт 1941 сылга сэтинньигэ өстөөхтөр биһиги ийэ дойдубут киинигэр Москваҕа аҕыйах километр кэлэн турдахтарына кыайыы параадка кыттыбыт тыараһаттан төрүттээх Слепцов Павел Ивановыһынан онтон онтон да атын хорсун буойуттарбытынан биһиги киэн тутта ааттыбыт билигин биһиги ортобутугар баар уоттаах сэрии буойуна Винокуров Иван Иосифовыһынан тыылга хаалбыт дьахталлар, кырдьаҕастар пуроҥҥа таарбыт уолаттарын, кэргэттэрин, аҕаларын суохтаппакка барыта кыайыы туһугар, барыта фронт туһугар диэн биир күн өрөөбөккө күнүстэри-түүннэри үлэлээн кыайыыны уһансыбыттара. Күндү доҕоттор, бурдук иэдээн хаһан даҕаны эргиллибэтин, үрдүгүтүгэр мэлдьи ыраас халлаан турдун, сырдык күн тыктын, Сэрии буолбатын, хаһан даҕаны бука барыгытыгар өссө төгүл өрөгөйдөөх Улуу Кыайыынан улуус дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьиэҕэ-уокка дьолу-соргуну, үгүс үтүө ситиһиилэри, дьоллоох буолун! Тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Валентин Андреевич Охотиҥҥа. Ытыктабыллаах Иван Осипович, Улуу сэрии ветерана, Убаастабыллаах тыыл үлэ ветераннара, убаастабыллаах сэрии сылларын оҕолоро, сэрии сылларын тулаайахтара. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн, Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан, улуус дьонун-сэргэтин аатыттан ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Этиэхпит этэ, уот сэриигэ кырдьык даҕаны эһиги бэйэҕит эккитинэн-хааҥҥытынан билбит дьон эһиги буолаҕыт, убаастабыллаах ветераннар. Эһиги буолаҕыт сэрии кэннинээҕи олоҕу чөлүгэр түһэрии, сэрии кэннинээҕи олоҕу социально-экономическай сайдыытын өрө көтөҕөөччүлэр, үлэлээбит, хамсаабыт, сайдыыны аҕалсыбыт дьоннор эһи буолаҕыт. Биһи эһиэхэ сүрдээҕин сүгүрүйэбит, биһи эһигини таптыыбыт, биһи эһигини убаастыыбыт. Убаастабыллаах ветераннар, эһи үйэҕит өссө да уһаатын, биһигини, эдэр дьоннору, Таатта улууһун инники сайдыытыгар күүс-көмө буолун, сүбэ-ама буола сылдьын. Доруобуйаҕыт чөл буоллун, олоххут уһаатын. Биһи этиэхпит этэ, эһиги улууспут туох баар сайдыытыгар үлэ буоллун, үөрэх буоллун, ветерана суох биһиги сайдыыбыт суох. Онон убаастабыллаах ветераннар, эһиги өссө да олоххо туһаатын, биһиэхэ баҕарабыт дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, или дьиэ кэргэҥҥитигэр или эйэни, уруй буоллун ветераннарга, айхал буоллун Улуу Кыайыы 75 сылыгар! Ура, табаарыстар! Тыл барар Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Егор Иннокентьевич Павловка. Убаастабыллаах Таатта нэһилиэгэ олохтоохторо, биир убаастыыр тыыл ветераннара, сэрии сылын оҕолоро, эҥинэ барыбытын Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын, депутатын Сэбиэтин аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Улуу Кыайыы 75 сыла өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу 1418 күн устата барбыт уоттаах сэриигэ Таатта нэһилиэгин территориятыттан 101 киһи сэриигэ аттаммыта. Киниттэн 49 буойун бу биһиги эйэлээх олохпут туһугар бэйэлэрин олохторун толук уурбуттара. Сэрииттэрин киллэн кэлбиттэр толору бааллара, биир-биир дойдулаахтарбыт үс силовой диэн толору кавалера Дмитрий Анатольевич Петров, үс бойобуой диэн кавалера Никитий Васильевич Кузьмин, үс хорсунун иһин мэдээл кавалера Петр Константинович Орлахов уонна да атыттар. Тыырга хаалбыт биһи ийэлэрбит, эбээлэрбит, убайдарбыт Бу кыайыы кэлэрин туһугар утуйары сынньанарынан түүннэри күнүстэри үлэлээбиттэрэ. Биһиги ийэлэрбит аҕаларбыт оҕо сааһы билбэккэ бу эйэлээх олох кэлэрин туһугар дьоннорун кытта тэҥҥэ сылдьыан көмөлөспүттэрэ. Өссө төгүл барыгытын бу улуу кыайыы күнүнэн ититик сэҥээрдилибин, барыгыта дьолу-соргуну, или-эйэни, эйэлээх халлааны баҕарарбын көҥүллэн. Эҕэрдэ тыл барар Таатта улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Светлана Ивановна Беркинаҕа. Күндү биир дойдулаахтарбыт, дьэ бүгүҥҥү саамай үөрүүлээх, саамай күүтүүлээх, улахан бырааһынньыкпытынан Кыайыы 75 сылынан Өлбөөдүйбэт өрөгөйдөөх күнүнэн улуус бэтэрээннэрин Советын аатыттан бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу Аҕа дойду сэриитигэр саамай ыарахан сыаналаах, хаан тохтуулаах кыайыыга биһиги улууспут дьоно эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Бу мин кэннибэр турар стеллаларга хаартыскалартан көрөн турар 1758 уолаттар, дьоннор, оччотооҕу эдэр уолаттар туох баар сэрии улахан фроннарыгар. Хорсуннук охсуспуттара, кыайыыга бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Оттон тыылга хаалбыт оҕолор, дьахталлар пуруоҥҥа аһы, үөлү, таҥаһы, сабы бэлэмнээһиҥҥэ тулуурдаахтык, дьулуурдаахтык үлэлээн, тугу барытын кыайбаттарын да кыайан, эмиэ кыайыыны чугаһатыспыттара. Кинилэр бары геройдар. Кинилэргэ биһи сүгүрүйэбит, кинилэргэ биһиги махталбытын тиэрдэбит. Уонна ким да умнуллубат, туох да умнуллубат девиһинэн кинилэри үйэтитэргэ, кинилэр барыларын ааттарын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ биһиги бары үлэлиэхтээхпит, биһиги онно бары ытык иэстээхпит. Хомойуох иһин оттон айылҕа ыйааҕынан бу кыайыыны уһансыбыт дьоммут күннэтэ аҕыйаан иһэллэр. Республикаҕа 62 500 тахса киһи сэриигэ кыттыбыт буоллаҕына, онтон күн бүгүн бу үөрүүнү көрсөллөр 71 эрэ киһи. Оттон 35 сылга дылы төрөөбүт тыыл бэтэрээннэрэ 4194 киһи хаалбыт. Биһиги улууспутун ылар буоллахпытына, ити истибиккэ курдук, бүгүҥҥү үөрүүнү биһигини кытта сэриигэ кыттыбыт суос-соҕотох киһибит Иван Иосифович Винокуров уонна сүүсчэкэ тыыл бэтэрээннэрэ көрсөллөр. Биһиги кинилэргэ махтанабыт, биһиги кинилэргэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уруйдуубут уонна кинилэргэ бу бөҕө доруобуйаны, бу аалбыт олохторугар уһуннук, дьоллоохтук олороллоругар баҕарабын. Күндү улууспут олохтоохторо, бу төһө даҕаны ыарахан ыарыы буулаан турдар, Кыайыы 75 сылын көрсө эһиги наһаа элбэҕи оҥордугут. Кыайыы бу былааҕынан диэн девизтэнэн Кыайыы фондугар эһиги сүрдээх элбэх үбү хомуйдугут. 2 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобай хомулунна Кыайыы фондатыгар. Ону таһынан оттон үйэтитиигэ уонна биһиги тыылбыт бэтэрээннэрин сэриибит сылын оҕолоругар сүрдээх үгүс тэрээһиннэри ыыттыгыт, кинилэри үөрдүүгэ араас үгүс бэлэхтэри бэлэмнээтигит. Итиннэ барытыгар эһиэхэ улуус бэтэрээннэрин советын аатыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Бу оттон биһиги аҕа көлүөнэбит сэриигэ кыайбыта, биһиги көлүөнэ быарыны да кыайыахпыт, онон кыайыы күнүн биһиги хайаан даҕаны бары үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Онон оттон бүгүн эһиги дьиэлэргитигэр олорон бу бары акцияларга кыайыы акцияларыгар кыттан эһэлэргитин, аҕаларгытын Ийэлэргитин, эбэлэргитин санаан кинилэргэ чүмэчи уматын сүгүрүйүн. Бука барыгытыгар доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Барыгытыгын Кыайыы күнүнэн сэрии буолбатын, куруутун маннык эйэлээх халлаан турдун. Сэрии сылын оҕолорун мэтээлин туттарарга ыҥырабыт улуус баһылыгын Михаил Михайлович Суровы. Күндү доҕоттор, этиллибитин курдук күн бүгүн биһиэхэ уоттаах сэрии биир ветерана, 107 тыл ветерана, итиннэ оҕо саастаах ойор күннээх оҕо саастара уоттаах сэрии ыар сылларыгар ааспыт сэрии сылларын оҕолоро 302 баар. Бу дьоннорбут уоттаах сэрии кэнниттэн кырдьык урусхал буолбут сэлиэнньэлэрбитин чөлүгэр түһэриигэ кэнники улуу социально-экономическай сайдыытыгар саамай күүс-көмө, төһүү буолбут дьоннорбутун биһи учуоттаан улуус тэрийэр хамыыһыйата улуус бэйэтин үбүнэн соҕуруу медаль бэлэмнээбиппит. Бу дьоннорбутугар билигин балары нэһилиэктэр баһылыктара туттартыы сылдьаллар. Мин улуус бэтэрээ сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Светлана Ивановнаҕа уонна кииннэн сирэйдээн бу сэрии сылларын оҕолоругар Бу медальбын туттарабын көҥүллээн. Ыччат аатыттан тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай район ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын отделын начальнигар Иван Федотович Ивановка. Табыллаах ытык-мааны биһиги Тааттабыт улууһун бэтэрээнэ, тыл, тылга үлэлээбит ытыктыыр бэтэрээннэрбит, эһигини бука барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан Таатта улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн салаатын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһиги бука бары өйдүүбүт, оҕолор, ыччаттар хайдах курдук күүстээх эриини ааһаҥҥыт, билигин биһиги эйэлээх, сырдык, ыраас, ичигэс таҥаһа таҥнан дьоллоох олоххо олорорбут туһугар эһиги олоххутун толук уураҥҥыт биһиги бэтэрээннэрбит хорсуннук киирсэҥҥит маннык эйэлээх олоххо аҕалбыккыт. Биһиги бука бары оҕолуун, ыччаттыын сүгүрүйэбит эһиэхэ. Бука бары дьоллоох буолун, хаан даҕаны ыалдьыман, ис сүрэхпититтэн эһиэхэ баҕарабыт туох баар кэрэни, или, эйэни, дьиэ кэргэҥҥит туруктаах буоллун, оҕолоргут, сиэннэргит сылаастарынан уйдараҥҥыт, өссө даҕаны олоххут уһаатын, оҕолор, ыччаттар махталлара эһиэхэ тиийдин, бука бары биһиги ис сүрэхпититтэн сүгүрүйэр Умуллубат уотка сибэкки уурутун саҕалыыбыт. Кыайыы көтөллөөх эргиллибит буойуттарга сибэкки дьөрбөтүн уурабыт. Ийэ сир иннигэр сэриигэ охтубут буойуттар, өлбөккүт кэнчээри ыччаккыт сүрэҕэр. Эһиги ийэ сир иннигэр биһиги кэскилбит туһугар тыыҥҥытын толук уураҥҥыт, сааскы күнү аҕалбыт кыайыгыт өрөгөйдүү туруоҕа өрүүтүн. Сибэкки дьөрбөтүн уурабыт. Албан аат орденын толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петровка. Сибэкки дьөрбөтүн уурабыт Кыһыл Сулус орден, боевой орденнар, мэтээллэр кавалердарыгар Иннокентий Васильевич Кузьмин бюстугар. Бөтүн уурабыт Советский Союз Героя Федор Матвеевич Охлопков памятнигар. Бүгүн Улуу Кыайыы 75 сыла тыыннаахтар сүгүрүйэр күннэрэ. Сибэкки дьөрбөтүн урабыт Аҕа дойду сэриитин ветерана, Албан аат болуоссатын төрүттээччи Иннокентий Алексеевич Уваровка. Ыйга дьулуспут төлөн түөстэри, сэрииттэн эргиллибэтэх саллаат ньургун уолаттарбытын. Сут-кураан аччык дьылларга хорсуннук үлэлээбит тимир иҥиирдээх тыыл үлэһиттэрин, кэриэстиэҕин сырдык ааттарын мөнүтэлээх сөҥөн турулар. 75 сыл аннараа өттүгэр Кыайыы сойуута ньиргийбитэ. Дойдубут үрдүнэн улукаан үөрүүбүт күүрбүтэ. Ол үөрүү, ол махтал күн бүгүн салҕанар. Эргэннээх сойууппут ньиргиэрэ Кыайыыны санаттын өрүүтүн! Сэрии хонуутугар охтубуттарга, сураҕа суох сүппүттэргэ, тыыннаах эргиллэн баран суох буолбуттарга үйэлэргэ албан аат! Уруйдан эн, саллаат сэрии, тыл бэтэрээнэ, үйэлэртэн үйэлэргэ, көлүөнэттэн көлүөнэлэргэ. Уруй махтал эйиэхэ, Улуу Кыайыы уустарыгар, хорсун буойун дьоннорго! Ийэ сир дойдугун көмүскүүр, Эн саллаат сэриигэ барбытыҥ, Кыайыы дьол үөрүүлээх кэлиэ диэн, Бар дьонуҥ кэтэһэ хаалбыта. Бүгүн аан дойду үрдүнэн Өрөгөй кыайыы күн үөрүүтүн Элэ халлаанын уруйдаан Күн дьоллоох оҕолор салгыыбыт Ийэлэр умнубат күннэрин Сэрии биэс ыарахан сылларын Чуумпуга хатыҥнары кэриэстээн Аймана суугуну хамныыллар Бүгүн аан дойду үрдүнэн Өрөгөй кыайыы күн үөрүүтүн Эйэ халлааны уруйдаан Күн дьоллоох оҕолу салгыыбыт. Кыргыы уотугар киирэргэ Эн саллаат дойдубун саныырын Саас аайы ньургуһун сибэкки Алааһы киэргэтэ үүнэрин Бүгүн аан дойду үрдүнэн Өрөгөй кыайыы күн үөрүүтүн Эйэ халлаанын уруйдаан Күн дьоллоох олоҕу салгыыбыт Уласпыт уот сэрии уотугар Геройдуу охтубут буойуну Бутуннаах тыллары тахсууруга Эргиллэн кэлбиттии санатан Бүгүн аан дойду үрдүнэн Өрөгөй кыайыы күн үөрүүтүн Эрэ халлааны уруйдаан Күн дьоллоох олоҕу салгыыбыт Бүгүн аан дойду үрдүнэн Өрөгөй кыайыы күн үөрүүтүн Эрэ халлааны уруйдаан Күн дьоллоох олоҕу салгыыбыт Күн дьоллоох